Tây Terodin, Tây Sorodin, ông hay sống chúa election. Phải đi sang cái quốc bang lại với bức khano crack hay tông lại xuân. Cái bộ orne orte với orne oro basa lại với jagi sang song tuzak orwan sang budi với thalai nani. Ông mari có sang khai nai thoget lang nani nay sang je one chui phải mani sang orwan lại nani. Tabuk kurom di sang je nuk tongo kabang mani sono Ramchandra kato problem mung tongmani je MDC sen sangai. Nadi tabuk chini Ramchandra kat khoi ni bo soikya mandeyo MDC tang mandeni phakya Ramchandra kato kuno nangya kuno sing confuse nangya tamni ngai sing borno naile yawe chini party no smana lengai sing chin bo background chima wan chuklani tamni ngai bo jisno bo si ya phangla gisno ya phangwa sing mokol ma kai somlanya yang sing borno naye sing borno budia chin borno agini je ex MDC no turi omai gisno diman khaimani amno naile yawe sing ya bri maselashina je tabo wan chuna je गोबां no social media wa je ora arsika Ramchandra kani news ongkhor tongo sing budia beफोर मथाव sing khabya chini MDC no sing जायगा बुनि area ni sokpaye chinoro baike bo dokol khai tongpya ei omno mangsi tabu site ongna sibu joko social media o belek khini saya rong omno ni mo je wan chumani nongo brand no was ke sigrate site ongna tabu belek khino tei BJP roni korbo neta setaro site tongo norok thoki jak tong nadi or ni oro thango o area ni oro phai norok ma ke thui tong omro haike kokeba mano sanani sing khnai tong mano borje site tong mani khnai tong kaso je public rok khnai tong ngai norok omno ki nailaya je o borong je ok bukhungni keti kok mani yamna simi khnawi bukhana sense ke siwi tangmo haike sing norok diman khai tong kata sing sarsoena su budi nai sing tagi james debar mana sing budia sing saimia pun phan sung kun ban sajime sing borong na माके पब्लिक borok tabuk social media khai माके diman khai ngoi tonglayo je jaga tak example lomdi chini search soil si singo pogri rikha bosilogiri tongo chini james debar mana bosilogiri tongo je kuno panda o thango je kuno phangjama thango je kuno kok satini thango boro khorang ni bini kokno manjui bo gobanga borong no bujiriwo chen sing naino ketal phaine no bo tabuk tesa kotor manchi bonai kya tai sing tabuk chini je sing tang nai tong chin tirba ma thon basari nani nai ngai sing chidi khanga bo tesa kotor man thang nai iyo ma hisi bobo kon jaga thaya bo tesa phaibi bina kya jotonon chance mari bo ma ki jo ngenro bkhatai belai di tanai di bo oroni ahirai kun kokto salai di te kisa dini bagai sing control khai bkhano adjust khai erlai nang nai ta paja paji khashi besiri belakhin thangbai kya tirba ma thon borok nukjak tongmano bskang mangpili video rogo belakhin social media ta youtube open khikino wan burung si scroll khai bo khas khai ya oron or thang oron or phai oron yong la kaisi wasin komasar yan nus nubaliya makhang phlik phala batra mas nuksiwo 2000 ni bagai tang bagai semelia yakung ya kam tongo aji sari o sorkar ung tas tanai siri norok future nas na siri nong bagi ta wan chudi serong bagi wan siri mo nong bagai kun mungsa sikri tabo omno wan chuklaji janan basapati roni bagai olo tak sing simuti kosto khai kam khai hai rai ke sing saima thango ke sing busaro bo sing kan saima tanai ni wan chukse sing bo samno narang nam je sing tang nai tongno sing narang nam haya kai teng lanya asana kok